Jadi, alhamdulillah, syukur kepada Allah, taratak Sungai Rundam tidak ada yang terjangkit yang namanya corona. Alhamdulillah. Dan semoga corona memang tidak ada di Taratak. Amin. 1.000. 1.000. Nah, kan boleh murah tu lah. Dalam satu hari sedekah 1.000. Dengan sedekah kita 1.000, itu sama kita mendapatkan 10.000 pintu rezeki dari Allah. Nah, kadang kan 1.000 nyo lah. Nan 1.000 ko barek tu mah, Bu. Jan sangko leh. Nan paling berat itu 1.000. Yang paling sulit mengeluarkan itu 1.000. Nah, sedekah. Terus, Bu. Apa? Kan sama bantuan. Tenaga. Tenaga samo. Hah? Akal pemikiran, uangan ide. Didoakan, sedekah juga, terus. Lewat awak di tapi jalan, nampak dek awak duri, wak ambiak duri, wak campakan ka tapi, itu juga sedekah. Nampak dek awak kain jamuran urang ari ujan labek, nan dakek rumah awak, wak bagi walaupun sakawan dek awak, walaupun sapambayangan. Iko dah, oi! Ayo ko. Ujan ari ko. Iyo, agaknyo ujan ari ko, ujan. Pas awak tahu ari ko ka ujan, awak sampai ka inyo, inyo kadang baanak ketek, kadang inyo ndak tadanga dek inyo doh. Atek dah basabun tadi doh, Tek, tu doh, cek tu. Den sampai kau tadi mah, den sorang-sorang aja ya tadi kau. Nama-nama mati kau lah. Bapak minta piti 5.000, nan tacabuik dapek ko piti 1.000. Nan kecek apak.